Hurian ni Tuhan na nolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus tapasada maruhatta martang yang mahita. Dame ni dibata na sumurung siyan salu na roha. Ima mangaramoti ate-ate do pikramuna. Dinalahong manangion hata ni dibata di bagasa tikyon. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hurian ni Tuhan hata ni dibata na sartu hita. Imana niene siyan buku 2 Musa bidde 15. Amuka may siya na 10 siya. Maso sa tuay 20 sada umahatan ni Tuhan. Tapay tiuk ma di bagasan rohat tabi. Ay bongot tu bagasan laut dohuda ni Firaun doa kahuriatana. Rodi parsiudulna. Jadi di pasuang Jahuba maaka ayat ni lauti ngaluku pinasida. Alay anggohal Israel mardalan di namahiyang do nasida di tonga-tonga ni laut. Dungi di tiop si Maryam buru panurirang iboto ni Syarun. Odap sada di bagasan tanganna. Jalaruar sudi akka buru-buru marudur-rudur mangitot ibana. Marsitiop odap nabi. Jadi maredde taripar masih Maryam tu nasida. Maredde mahamu tu Jehovah ay marmulia situ tu do ibana. Hoda do parsudulna di sopon tu bagasan laut ido pajahonna. Huria nenolonga di bagasan tuatta Yesus Kristus didok reformator Martin Luther. Ngulu ni jolma na porsia diwasu ni Jehovah. Imangulu na maredde. Na marlapata mai salu na kena porsia di basa-basa ni debata di patu pado sado olopolo maka jongjokon lomoni rohani debata. Alai huria ni Tuhan. Molo disukuk kita ganuk marsada-sada. Ahado tujuan tamangulu di Portigo. Ado tujuan ni ngoluta. Pasti meragam. Alai somalna di talak bata. Tujuan ni ngoluna. Ima mangalului hamorao. Mangalului hasangapon. Suang songoni mangalului hagapio. Ala na odo tujuan ni ngolu gudang jol mahalak bata secara khusus. Gabi gudang do jelmai lupa madok moliate tu Tuhan. Ale anggo disuku musena. Ada sasi tong na tujuan ni ngolu na porsia. Tujuan ni ngolu na porsia. Ima mamuji jala pasangapon debata di bagasat. Nah, damang dainang nenolongan di bagasat tuatta Yesus Kristus. Di bagasat terpujamita nasa tuhita dia pala partikenon tung masetakas do di baritahon ede puji-pujia na pinasa ni si Maryam iboto ni Syar. Basa di pasahat si Maryam ede puji-pujian ni tu debata saluhu nai anatakas do dihilala di parwahon si Maryam pangurupian ni debata tu bangsa Israel. Marhite-hite pangurupian ni debata nabuy paluar bangsoi manugu bangsoi haluar sentano parhato bang dada mangasaon gugu ni bangsoi dada mangasaon parbinoto dinasida alai ala ni angguk doholso dinasida na di pasahat tu di bata di patuduhan de bata wasona di palua manasida ragam di patuduhan de bata wasona songo manugu bangsoi ditikin nasida mardalan di parhorsiani di debatado
obu madongani nasida di tiki Arya jala tiap api madongani nasida di tiki Naholong mardalam mabangsoi mardongat do debata baka di tiki nasa bangsoi tulau rara tahatotong mabangsoi mabiya tahutan gudang do bangsoi nagabi mago haporsya dinasida alana gudang nasida marpikir inama ujung ningoluna laut dia dopa dinasida dipudi dinasida parangan ni si Firaun naro nang manaku maburu nasida baka maburu di bagasan hatahu toni marsuara masih Musa mangido mamusena si Musa tu pangurupir ni debata marhite waso ni debata di pahiyang debata malauti gabebu merdala bangsoi di tanah namahya jaladung tarik parnasida parangan ni si Parao merdalang aladang sompak do petaripar nunga dilonok ko debata manang di pamhati debata salhu nah maka tidakon basa-basa ni debata maka mulatehon padongani jela pangurupian ni debata dihajojokon si Maryam ma salhuna basa-basa ni debata marhite ede puji-pujian jela ido nagabi jamita na satu hita dia pala partiknya no takas didokko di bagasan ayat siyai ay bong tu bagasan laut do huda ni Firaun do akka horetana ro di parsiudulna jadi di pasong jahuba ma akka aek di lauti mangalukupi nasida alai anggohala Israel mardala dinama hiang do nasida di tonga-tonga di lauti terjadi dua perbedaan namasa di tonga di lauti molo bangso ni debata na dihaulongi ni debata malua do nasida sian pangagoani mardala dinamahiang ale bangso Mesir do akka parangan nasaluhutna mati do nasida o maede na pinasa ni si Maryam sada rohan na madok molihat itu debata bahkan di bagasan ayat 20 di dok do musena dungi di tiap si Maryam ma dung dia tidak kut ibana saluhutna dito ibana ma do akka boru Israel la asing mandi odak marlas ni roha manasida marulopolo manasida jalasa dipuji-pujinya sida madebata disalutna kapabahena ni debata nadilalana sida di bagasan akal meluna kuria nenolonga di bagasan Yesus Kristus ngolu ni bangso ni debata nama kamulatio bahasa-bahasa di debata imangulu na marulopolo imangulu na mangeden akay di puji-pujian molo dibuaton tu bagasan parngolot tasonnari buhado hita di bagasan parngolo si sonnarion maka mulatio basa-basa ni debata na parjolo sahali marhite hite jami taon na ni pasatu hita garuk marsada-sada jolma na parsea iko mamuji debata disial halua nang tajalo marhite ti Yesus Kristus nah anggo bangso ni debata si Maryam bangso Israeli marulopuruk na sida disiala di palua di batas yan ago sian hamatian ni halak raja Firaun alay anggo hita tapatupa ulupuruk taputa upa akaede puji-pujian tu Jahoba disiala nunga di palua di batah hita marhite ti Yesus Kristus yan akawaso di dosa molopola bangso ni dibatai ditakkup hala si Firaun musena hamatian do jalo dinasida dah adong haluau nah kita pe molo dang ditakkup dibatai hita di bagasan Yesus Kristus dan ditobus dibatai hita marhite hita asini rohana hamatian do neko jalota
Alay marhiti-hiti balgani asing ya holong ni debata. Na di pasakna tu hita di bagasan Yesus Kristus. Gabi malua hita. Ala ni haluaon nang tajalo di bagasan Yesus Kristus. Maka na ikut tapuji debata, ikut marulupuluk pita, ikut maria-ria kita. Ikut taboto madokko pinuji madebata nang paluang ngolukko. Pinuji madebata nang manubusaw. Pinuji ma Yesus Kristus nang gabay na partohap di harajaw. Oma dasar pamujion niaka na porsia tu Yesus Kristus gabibo hita maredde mamuji debata di bagasan salut na kangulut. Napadua ho namang inang nenonga di bagasan Yesus Kristus maredde mamuji debata berarti makatidakon haso dan holong ni debata. Nah, gudang dua manginang di bagasan sonarion dan boy beda tidakon aka basa-basa ni debata. Dan boy beda tidakon aka pangurupin ni debata. So ngunahimdok kunakanya anggo tujuan ni ngolu ni jolma mangaluli aka hamoran hagabil hasangapon. So maldo aka jol masih somonon. Dan boy beda tidakon basa-basa ni debata. Ale anggo hita. Iko bodo taha tidakon basa-basa ni debata di bakasang ulutta. Iko bodo taha jok-jokko. Holong ni debata nang tajalo di bagasang ulutta. Ragap aka maulon. Ragap aka narais na tabulus. Secara khusus di bagasang 10 tahun na parpulyo. Marhite-hite kopit sa pulisiya. Naso na sahay do pesa-personal. Ragap aka maulon. Bahkan sebelum adombe kopit sa pulisiya maudah aka stanota. Ngagudang aka paru pilota. Ngagudang aka nasuharsen bagasang rohata. Alai di paluas debata hita satu sonari mangulu. Di paluas debata hita memakai partikian satu sonari. Basa-basa ni debata do. Iko bodo taha tidak kon salut na. Iko bodo taha dena ka edit puji-pujian tu debata. Unang molo ditiki hola namar pesta ada batak. Soi nama tabu ka edde de ka edde habatahon. Alai anggojol mana porsia. Basa-basa ni debata mangojar rohatta maka tidakon jala memuji debata di bakasan. Jadi tidak ada lagi alasan bagi kita Bapak Ibu yang Tuhan kasih untuk tidak mempermuliakan Tuhan. Tetapi ada berjuta alasan, beribu alasan, bahkan berlaksa-laksa alasan bagi kita orang percaya senantiasa menyanyikan lagu pujian kepada Tuhan. Na patuluhon jalan na parpudi sa halya manginang. So dia di jol mana maredde mamuji debata. Jol mana maredde mamuji debata hubbar tu minggu kan tatet tadi apala partikenon. Na di dokon edde kamu nama di jahuba edde hubbar. Berarti aka jol mana porsia iko mangedde edde na baru jada cipta baru. Ala edde na baru. Nomor 8 Jahuba totong paim barun aka parngolokta. Jahuba totong paim barun aka pangurupina tuhita. Jahuba totong paim barun aka basa-basa na tuhita. Alini di minggu kan tation di paimot tita asa totong mareddi di Jahuba mangedon aka edene baru. Maka mulatin aka basa-basa ni debata maka tidakon aka sileo-leon ni debata nang tajalo di bagasan ngolutta. Moroson nari barat na hita marumur 30 tahun, 30 tahun. Mana senari marumur 30 tahun di barat. Nah, berarti dia huma edene baru nunga marumur 30 tahun. Tu tahun depan musena dia edene baru di polos debata ibana marumur 31 tahun. 2 kali nasi. Hal ini amanginang nenong di bagasa tuat Yesus Kristus. Anggo bangsa ni debatai sa totong no nasida marulo poluk di salut na kapabahenan ni debata. Na kita pe kosongoni masa siton di bagasa mulutta. Iko totok kita maruluk-puluk mangedin akka di pujian tu Jahuba di salut na basa-basa ni debata naong tajaro tung nama sebudakia di bagasan akka mulut ta sigadoan. Ingatlah bahwa setiap orang yang percaya kepada Tuhan, yang bersyukur akan kebaikan Tuhan, dia di mana ma ede pujian. Songon hataridaan maka mulateon basa-basa ni debata. Pasu-pasu do dila debata tu hita. Totong ma
Tadok mau lihat itu di mata. Amin martanya kita. Mau lihat Tuhan di mata Jehovah. Nunga di pengoto kami. Asa totong marulupulu. Mangeduk ede pujian. Disalut na dinggan di basam na totong di lehong butu bagasa mulu nami. Ajari kami mangulang salut nai. Alana di Joho kami sa totok kami memuji-muji ho. Di bagasan na kangulu nami si ganopari. Di bagasan Kristus Yesus. Martanya kami itu dapamu. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan memasuk-masuk kita.